Mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Tare, Ndahimana Jean Paul w'imyaka 55 y'amavuko yasambanyije umwana w'imyaka 18 y'amavuko, dore yuko Ndahimana ishami ry'ubugenzacyaha RIB ryamutaye muri yombi akurikiranwe icyaha cyo gusambanya umwana utujuje imyaka y'ubukure, dore yuko iki cyaha gihanishwa igifungo cy'imyaka 35 gishobora kwiyongera kikagera ku gifungo cya burundu, dore yuko Ndahimana yavuze ko yasambanye n'uno mukobwa amubwira yuko afite imyaka 22 y'amavuko, gusa yatunguwe no kwisanga ku ishami ry'ubugenzacyaha RIB aho uyu mwana barangije gukora imibonano mpuzabitsina akamwaka 50,000, Ndahimana akamuhereza 10,000, uyu mukobwa akikubita agasohoka arakaye, dore yuko uyu mukobwa yahise agana ishami ry'ubugenzacyaha RIB ahita arega uno musore ko yamusambanyije ku gahato. Ndahimana nuko yatawe muri yombi. Mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange mu kagari ka Mbyo habereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane. Iyi nkuru nawe nuyumva uraza kugira ubwoba ndetse usuke n'amarira. Mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange hagaragaye umurambo w'umukecuru w'imyaka 85 y'amavuko ubwo bamwishe bakamujugunya munsi y'urugo, aho abaturage bavuze ngo abamwishe bayobeje uburari bamujugunya munsi y'urugo. Ibi byarijije abantu benshi, abandi batangira kwifata ku munwa. Ni mu gihe ubugenzacyaha RIB bwataye muri yombi abakekwa batatu bakurikiranwe icyaha cyo kwica umukecuru w'imyaka 85 y'amavuko, dore yuko abaturage bavuze ko uyu mukecuru yibanaga wenyine, abana be bose bagiye gushakisha ubuzima mu mujyi wa Kigali, aho uno mukecuru bamusanze munsi y'urugo yapfuye, abandi bavuze ngo yishwe, ndetse abandi batanga amakuru abasore baraye bahagiye bahita batabwa muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB. Umuvugizi mu gihugu cy'u Rwanda wa RIB Murangiretse yavuze ko uzakora cyane igisa nacyo ariyo mpamvu ishami ry'ubugenzacyaha RIB ryashyizweho kugira ngo rikumire ibyaha nk'ibi ngibi bitaraba. Ese urashaka kumenya impamvu n'umukecuru yishwe? Ni incamake y'amakuru n'imbere bwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamara TV Rwanda, kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Mu nyemerera amakuru yacu tuyahere mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange mu kagari ka Mbyo ahabereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane. Muri iki gitondo hagaragaye umurambo w'umukecuru w'imyaka 85 y'amavuko, dore yuko wagaragaye munsi y'urugo rwiwe, dore yuko uyu mukecuru bakeka yuko baba bamwishe bakamujugunya munsi y'urugo, dore yuko uyu mukecuru yibanaga wenyine mw'iyi nzu, aho abaturage bavuga yuko abahungu biwe n'abakobwa biwe bamwe bashatse abandi bagiye gushaka ubuzima i Kigali, akaba yari yibanye mw'ino nzu wenyine, dore yuko ubugenzacyaha RIB bwatangiye iperereza kugira ngo bamenye abishe nyakwigendera w'imyaka 85 y'amavuko, dore yuko hari batatu bakekwa barangije gutabwa muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB. Abaturage batanze amakuru bavuga yuko aba bagabo uko ari batatu baraye basuye mu rugo rwa nyakwigendera, bucya nyakwigendera yapfuye. Aba rero bakaba bahise batabwa muri yombi kugira ngo bakurikiranweho ibyaha bashinjwa byo kuba baba bishe nyakwigendera w'imyaka 85 y'amavuko, dore yuko abaturage bavuze yuko ibi ngibi ndetse ari icyaha cy'indengakamere, dore yuko abafashwe batawe muri yombi bagiye bavuga yuko uyu mukecuru bamusuye ariko bagasanga ari muzima, bakanahava ari muzima, gusa ngo nabo byabatunguye kumva uyu mukecuru yapfuye, dore yuko ibi ngibi ishami ry'ubugenzacyaha RIB ritabyitayeho, babataye muri yombi kugira ngo bakurikiranweho ibyaha byo kwica umukecuru w'imyaka 85 y'amavuko, dore yuko iki cyaha kiguhamye ushaka gukatirwa igifungo cya burundu cyangwa ugakatirwa imyaka 30. Reka amakuru yacu tuyerekeze mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Tare mu mudugudu wa Murangara habereye ibiteye ubwoba naho byarijije abanyarwanda benshi cyane. Ndahimana Jean Paul w'imyaka 55 y'amavuko yasambanyije umwana uri mu kigero cy'imyaka 18 y'amavuko, dore yuko Jean Paul yavuze yuko uyu mukobwa bari babyumvikanyeho, ariko uyu mukobwa akaba yagiye kumurega ku bugenzacyaha RIB, uyu Ndahimana akahita atabwa muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB, dore yuko Ndahimana yisobanuye avuga yuko uyu mukobwa babyumvikanye kandi uyu mukobwa atarazi yuko afite imyaka 18, dore yuko bagiye kuryamana uyu mukobwa amubwira yuko afite imyaka 22 y'amavuko,
y'amavuko, dore yuko umukobwa yavuze yuko yasambanyijwe ku gahato. Ahubwo uyu Jean Paul akavuga yuko impamvu uyu mukobwa yamureze ari uko yamwimye amafaranga, dore yuko uyu mukobwa yari yamwatse amafaranga angana n'ibihumbi 50 by'amafaranga y'u Rwanda. Ndahimana ayamwimye, uyu mukobwa ahita amujyana mu bugenzacyaha RIB kumurega, dore yuko ubugenzacyaha RIB bwamutaye muri yombi akurikiranwe icyaha cyo gusambanya umwana w'imyaka 18 y'amavuko, dore yuko uyu mukobwa yavuze yuko yafashwe ku ngufu ku gahato, ariko Ndahimana akemeza yuko bari bumvikanye kuryamana ndetse akamwemera n'ibihumbi 10. Ibihumbi 10 yabimuhereza, uyu mukobwa akamwaka andi. Ndahimana ayamwimye, abona umukobwa arasohotse, ntago azi ko byagenze, ntago azi nuko yisanze hano kuri RIB. Abaturage bacyumva iyi nkuru bahise bagana ku bugenzacyaha RIB hamwe n'umuryango wa Ndahimana, aho bagize ku bugenzacyaha RIB batangira kuvuga yuko uyu musore nta cyaha yakoze ndetse ibyo bamushinza arengana, ariko uyu musore yemeye yuko yasambanyije uyu mukobwa babyumvikanye. Ibi ngibi byahise bituma atabwa muri yombi, gusa ibisubizo ntago birasohoka nimba bari bumukatire cyangwa batari bumukatire. Rero icyaha yakoze gihanishwa igifungo cy'imyaka 35 ishobora kugabanuka ikagera ku myaka 30. Aho nimba aribwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Nyuma no mubana mwana makuru, nitwa Kidasamura, urw'inkorogoto bakora rugakonkoma. Turabakunda cyane mwe mwakoze subscribe kuno muyoboro, muraba agaciro. Byo tugizeho nimwe tubikesha, nibyo twenda kugeraho nimwebwe tubikesha. Murakoze cyane, Imana ibarinde, ibahereza ubuzima buzira umuze, ibyo kurya, amafaranga, ubuzima, ibintu byinshi bitandukanye. Imana